Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Ketemu lagi nih sama kita, Nandur Jeplak. Mana gua belum mandi lagi. Iya. Nih kita hari ini lagi ada di wilayah Semanan, Kalideres, Jakarta Barat. Tepatnya di RT 1 RW 10. Nih kita nih ngomong-ngomong nih lagi ada di rumah RT nih, Pak RT. Pak Kita RT dulu. Iya, kita mau pamitan nih. Selama ini kan kita syuting nih belum pamitan nih. Oh iya. Iya, Takut ya kan? sangkanya loncong. Ya, takutnya yang loncong, Kawasan, kita iya. nggak enak. Di sini kan ada yang tua. Weh, Ya kan? mulut tuh bentak banget bawa karet kebakar. Sialan. Hebat lu ah. Yaudah ya, kita Ya. ke rumah RT nih. Ayo, Yuk. mari. Yuk, ikutin. Sini, sini. Assalamualaikum. Wah, ini kebenaran lagi ada nih orangnya nih di rumah Pak nih. RT. Yuk. Assalamualaikum. Ada Pak apa RT. ini? Ini Pak RT mau ngobrol-ngobrol aja bentar. Ngobrol apaan Ya, sih? ngobrol-ngobrol aja tentang masalah. Udah duduk ya, duduk dulu, Iya. duduk ya. Ayo. Duduk. Mana? Sini. Ya udah, Sini silakan nggak apa-apa. duduk. Ya. Ya coba masalahnya apa? Ini Pak RT, ini kan selama ini kan kita lagi ada syuting nih, Iya. acara komedian Betawi nih, Nandur Jeplak channel itu. Iya. Maksudnya saya selama ini dari tim belum ada pamitan nih sama Pak RT nih. Iya, Kita udah iya. lama sini ngegibek Iya. di sini kagak izin sama RT sampai kagak pantas banget Iya, jadinya. pantes makanya. gitu. Kalau nandur jeplak sih bagus-bagus aja itu. Jadi anak-anak muda itu ada artinya kreatif lah. Iya, Gue sih setuju aja, Alhamdulillah. bagus itu ya. Hmm. Ya cuman gue juga baru baru ini nih, lu pada minta izin. Oh iya, Iya. tuh kan makanya Iya. saya salah selama ini Pak RT. Jadinya ya saya kan di sini kan Pak RT kan ada yang tua, maksudnya yang punya wilayah sini kan namanya ya saya otomatis ya mau izin juga ke Pak RT jadinya. Iya, iya. Kita takutnya Pak RT ngeliat di jalanan ada rame-rame kirain ada apa gitu padahal lagi Iya. syuting kan ya enak gitu ya Pak Ya RT. udah nggak apa-apa, lu lanjutin aja kalau memang itu baik. Apalagi nandur jeplak, gue juga sering lihat tuh. Oh, iya, Pak RT. Wah, cakep itu. Penggemar juga ternyata. Nih, saudara-saudara, saudara jauh, saudara dekat, saudara sedang. Sedang sedang emang apaan lu? Iya, saudara sedang Bapak. jauh kagak dekat kagak. Iya. Nih, Pak RT nih. RT masih muda banget. Iya. masih Alhamdulillah, muda, Rabbil alamin. Masih semangat. Nah, alhamdulillah nih kita juga didukung sama Pak RT nih. Jadi kedepannya kalau kita syuting di sini, alhamdulillah Pak RT juga bakal ngedukung. Jadinya buat warga-warga sini juga, jadinya udah dibilangnya sama Pak RT kalau di sini tuh kalau di sini ada pemuda yang kreativitas buat YouTube channel untuk komedian Betawi, ternyata gitu. Biar Betawi nggak tenggelam Iya, ya, Pak RT ya. betul, betul. Ternyata dia juga orang Betawi di sini. Gitu. Cuman begini juga nih Ya. Bang RT pesan Ya. kegiatan yang ada di RT 1 pada dasarnya Pak RT sih selalu ngizinin yang Ya, penting yang iya. positif. Alhamdulillah. Iya, alhamdulillah. Iya, jangan Alhamdulillah. kumpul-kumpul. Iya. Ya judi, Iya. ya Wah, mabok. enggak, itu mah enggak dah. Iya, jaga kampung kita ini dengan baik. Iya. Iya. Hanya itu aja. Jadi kalau apabila ada masalah apa-apa, lapor aja ke PRT. Iya, Pak RT. Baik ada pendatang baru. Iya, Pak RT. Lapor aja nggak apa-apa kok. Siap. Ya, cuman itu aja. Iya, siap. Dah ya. Orang pada teman jalan kaki bang ya. Emang juga. Ini ojek sepi banget sepi. Orang selawar seliwar, selawar seliwar. Udah dapat sewa sekali nih gua ini. Iya. Kayak gini amat ya. Wah, tukang ojek ya? Woi bang, Nah, ojek. Lah, ini Ojek, Bang. Ini ojek. Woi, gua jatah gua ini. Paling depan bang ini. Duit, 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 duit. Ah, duit, dah, duit. Tuh, bukannya kalah. Apa gua aja? Udah lu diam-diam sini. Oh iya, Bang, diam-diam lah. Udah lu bawa dah. Mudah-mudahan biarnya gede, Bang. Iya. Sampai gondrong berapa? HP gondrong. Iya. Kalau biasanya mah 20.500. Murah amat. Ini- Udah langsung aja. Buset. Langsung. Hah? Udah langsung. Langsung nih. Eh, bang, lu mau ke mana, Bang? Sampai gondrong. Ya, lu anterin dah sono. Kalau gua mah ogah sampai gondrong mah. Ya ilet emang gondrong dekat. Bang emang sudah gondrong mana sih? Ini gondrong petir udah ini gangnya. Udah lurus aja, Bang. Lurus. Masih jauh. Jauh. Kenapa ini, Bang? Buset, ini pantat pada lemes. Oh. Ini bukan nih gang ini. Bukan, Bang, masih jauh. Eh, masih jauh mulu. Masih lama. Masih lama. Tenang aja, Pak. Tenang-tenang aja, saya bayar. Bang, aso dulu, Bang, aso yuk. Udah diam-diam aja, Pak. Jangan bawel banget, Bang. Udah saya bayar, tenang aja. Ah, panjang apa? Pantat tuh pada panas ini. Belum, Bang. Udah belum. Belum. Capek gua. Emang sekarang gua ke gondrong mana? Belum nyampe. Ini udah digondrong. Oh, ada apa, Bang? Weh, Bang Jaka. Iya. Ini orang naik ojek. Katanya nih, Bang, anterin sampai gondrong. Gondrong petir, gondrong udik. Sampai gondrong seberang. Udah saya kupongin, katanya belum nyampe gondrong. Tapi lu yang kesekian kalinya lu. Lah emang apa? Jadi mah orang stres. Kurang stres. Orang stres. Wah, boset, sampai tel listrik juga kagak bakal gondrong.